Sungsani raida tangihan Como na joto tangina Shurab shakisha jorang niba Tangi ashmu pumuklana Shurab shakisha jorang niba Shoja ani mokon nok thau hai matongo khatama kupolo khavo nini maya mana muchungo chabaya nini kotho paro ani kukoro Ashki mangsha joja tomaro hojo dithangbai khani nilogi Nang ba shokai kha ki filala ma kare bo thayo nang ba le lai to kha rutu na fanani kare ima shimi she lama malai nani ari ke kisha nai khulai thi kpa shui ja to khe malayan aya ma shingo numa tesha Angle te bono se jaya te borok ani saksala bono ani logini Angle te bono se jaya te borok ani saksala ono ani lamani
salsa jotono lama tengsani sengsara kebo tongsung napaya salsa jotono lama tengsani kebo sekang kebo ang matongsa nini ani abole mung sayang edeng se angle kebono se jaya je borok ani saksala bono ani logini angle kebono se jaya je borok ani saksala bono ani langmani langma tongsa rasa bai thangna chalte chalte mawai thangna hamjang mano logite hukum kaisano lai bumang finai thangki philre samung man finai bono ani logini angle ke bono se jaya e borok ani saksala bono ani logini bono ani langmani bono ani logini